Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públika deteta reseitas ba aviaun JMC nian fó prejuízu boot ba Estadu. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, levanta asuntu ne'e iha plenária segunda-feira ne'e katak, husi tinan 2021 to'o tinan 2023, despeza ho reseitas ba aviaun JMC kontinua tun. Tanba ne'e, nia parte husu ba Prezidente Autoridade RAEOA ba futuru tenke tau atensaun ho sériu ba problema hirak ne'e. Relasaun ho reseitas no despezas. Iha tinan 2021, despeza ba aviaun JMC ne'e ho totál 1,9 milhões. Maibé ita-boot sira hatene reseitas hira mak aviaun ne'e hatama ba Estadu? 318.644. Ki'ikoan tebetebes. Ita kontinua fali ba 2022. Despeza ba aviaun ne'e 2,4 milhões. Reseitas hira mak hatama? 384 mil de'it. Kontinua nafatin, 2023. Despeza aumenta tan, 2,6 milhões. Reseitas tun tiha fali. Husi 600 e tal ne'e, agora tun mai 553 milhões. Ida-ne'e mak dadus ida loloos. Ita haree katak aviaun ida-ne'e fó prejuízu boot tebetebes ba Estadu. Sorte be ita-nia prezidente RAEOA atuál hapara tiha. Se fosse maka kontinua, ha'u la hatene, tinan 5 nia laran, tinan 3 de'it, Estadu lakon osan 5,3 milhões bazeia ba dadus ida ha'u fó sai ne'e, ne'e foin tinan 3. Imajina maka aumenta tan, aumenta tan, ita-nia osan fundu ida be ita dehan be tama ona be prensipisu fiskál ne'e, ita entrega de'it ba be aviaun JMC ne'e. Ida-ne'e kestaun ida ne'ebé mak sériu, ami husu ba Prezidente autoridade atuál, favór ida tau atensaun ba buat sira hanesan ne'e, i ba oin ita espera katak labele akontese tan. I ami mós nota. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato afirma, desizaun hapara aviaun JMC tanba haree ba reseitas ho despeza ne'ebé iha, hatudu rezultadu ne'ebé diferente tebes. Tinan barak ne'e, ne'e aviaun, aviaun foun. Mas ha'u rasik, ne'e ha'u mak saksi. Kuandu sira husi Kemborek mai husi Kanadá, ha'u, sira mai halo reuniaun ho ha'u. Molok atu komesa reuniaun, ha'u dehan aviaun ne'e foun ka tuan? Sira dehan second hand. Entaun second hand ne'e segunda mão. Por ezemplu, aviaun ne'e. Maibé sira dehan mai ita katak aviaun ne'e foun. Ita gasta 7 milhões e tal para atu sosa aviaun de segunda mão. Loloos. Tanba ne'e mak ha'u dehan, bom, se sira hakarak atu lori kazu ne'e ba Ministériu Públiku, husik lai, auditoria ne'e la'o tiha lai. Depois mak haree, ne'ebé maka ita bele kaer, para bele halo keixa-krime. Antes ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA mós preokupa ho operasaun aviaun JMC, tanba despeza no reseitas dezde tinan 2015 to'o tinan 2024 la balansu. No aviaun refere daudaun ne'e la halo ona operasaun, tanba aviaun JMC la iha dokumentus kompras no venda, i governu Timor-Leste sosa aviaun ne'e ho orsamentu kuaze millaun 8 husi nasaun Kanadá. Sosa iha tinan 2013, enkuantu hahú halo operasaun iha Timor-Leste iha tinan 2015, ho rute Dili-Oekusi no Suai. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.